Hi. Hola. I'm Amy Brill, and this is the Caiman. And we are going to read it in Spanish and English today. Maru. Yo soy María Eugenia Manrique, y esta es la Caimana, que Amy y yo vamos a leer en español y en inglés. Así que vamos a comenzar. Esta historia sucedió hace muchos años en San Fernando de Apure, una ciudad a orillas de un ancho río donde viven muchos caimanes. Sus pieles eran muy apreciadas por los cazadores que venían al río a buscarlos. Y así fue como, cuando San Fernando tenía menos calles y menos habitantes, uno de esos cazadores dejó huérfanas a varias crías de caimán. This story happened many years ago in San Fernando de Apure, a tiny city on the bank of a wide river that was home to many alligators. Their skins were highly prized by hunters, who sometimes left young orphaned alligators behind. Una de las crías salió de los márgenes del río y la encontró Julia mientras jugaba al escondite con sus amigos. Esto causó un gran alboroto y los niños empezaron a pasarse la pequeña fiera unos a otros. Pero cuando llegó la hora de regresar a casa, nadie se atrevía a llevarse al bebé caimán. Julia iba a devolverlo al río cuando se acercó el joven Favor, joyero y relojero, que vivía en la calle 24 de Julia. Favor cogió la cría, era más pequeña que la palma de su mano. La acarició suavemente y sin siquiera pensarlo, la metió en el bolsillo de su camisa. No se preocupen, les dijo a los niños. Me la llevaré a casa y la cuidaré. Cuando quieran, pueden venir a jugar con ella. Okay. One day during a game of hide and seek, a little girl named Julia found one of these baby alligators, a river caiman, wandering around the riverbank. The discovery caused a commotion, and the children passed the tiny reptile around. But when it was time to go home, none of them was brave enough to take the baby along. Julia was about to put it back in the river when Fauro, the town jeweler and watchmaker who lived on 24th of July Street, approached. Fauro picked up the baby alligator, which was no bigger than the palm of his hand, stroked her gently, and without another thought, slid her into the front pocket of his shirt. Don't worry, he told the children. I'm going to bring her home and take care of her. You can come and play with her whenever you like. Al llegar a su casa, Paolo miró en su bolsillo. La cría dormía plácidamente enroscada como un resorte de reloj. Se la quedó mirando. Y puede que por tener la piel un poco oscura, le puso el nombre de negro. When he got home, Fauro peeked inside his pocket. The creature slept peacefully, curled up like a clock spring. Because her skin was very dark, Fauro decided to name her Night. Paolo decidió tener a Negro junto a él cuando trabajaba. Y como suele suceder en las ciudades pequeñas, la voz de que el joyero había adoptado un caimán y lo tenía en la joyería fue pasando como el viento de casa en casa. Cada día iban más y más personas, incluso de otras ciudades y pueblos cercanos. Traían relojes descompuestos, pulseras para grabar el nombre, anillos para hacerlos más pequeños, collares rotos. Eran tantos que tenían que hacer cola en la calle mientras esperaban su turno. Todos querían ver y tocar al pequeño caimán. Fauro took Night to his workshop with him each day. News of the young clockmaker, who had adopted a baby alligator, traveled quickly, and visitors began arriving at the workshop from all the nearby villages and towns. They brought cracked clocks, broken necklaces, bracelets for engraving,
and rings for resizing. They stood in line in the street and waited their turn to see and touch the little alligator. Así fue como Negro se acostumbró a estar cerca de la gente, especialmente de Paoro. Lo seguía a todas partes. En las mañanas, Negro entraba en la habitación de Paoro y lentamente se trepaba hasta apoyar la cabeza en su regazo para despertarlo. Paoro le daba los buenos días con una caricia. So, Night got used to people, especially Paoro. She followed him everywhere. Each morning, Night climbed into Fauro's bed to wake him up by resting her head on his lap. Fauro said, "Good morning," with a gentle pat on the Caiman's head. Los caimanes de río necesitan del agua dulce para vivir. Así que Fauro construyó un estanque en el patio con una rampa para que Negro pudiera entrar y salir cada vez que quisiera. Un domingo, mientras Paoro limpiaba el estanque, se dio cuenta de que estaba lleno de huevos. Su caimán era hembra. Pero tanto Paoro como los loros del patio y los niños que venían a jugar con la caimana continuaron llamándola cariñosamente Negro. River caimans need fresh water to live, so Paoro built a pond with a slope in the backyard for Night to come and go as she pleased. The caiman liked her pond. She laid hundreds of tiny eggs in the water and played with the neighborhood children who visited often. El tiempo fue pasando. La caimana ya medía casi 2 metros de largo cuando Paoro le confió que estaba enamorado de Ángela, una vecina que había conocido en las fiestas de la ciudad. Quería pedirle matrimonio, pero antes necesitaba estar seguro de que Ángela y Negro se llevarían bien. Time passed. The alligator was more than 6 feet long when Fauro told her he was in love with his neighbor, Ángela, whom he had met at the town fair. He wanted to marry her, but had to be sure that Ángela and Night would get along. En el primer encuentro, la caimana se metió entre las piernas de Paoro y miró a Ángela fijamente. Ángela estaba aterrada. Entonces, Paoro tomó la mano de Ángela entre las suyas y acarició la cabeza de la caimana. Negro cerró los ojos y pareció sonreír. Fijaron la fecha para la boda. At the first meeting, Night wrapped herself around Paoro's legs and stared at Angela. Angela was terrified, but Fauro took her hands between his own and together they stroked the alligator's head. Night closed her eyes as if she were smiling. They set a date for the wedding. Fauro hizo los anillos de matrimonio y también una pequeña sorpresa para Negro. Unas fundas de oro para adornar sus grandes colmillos. La caimana las lució coquetamente y captó la atención de todos los invitados a la fiesta. Paoro made the wedding rings and a small surprise for Night. Gold settings for her fangs. The alligator showed them off to the delight of all the guests. Desde que Ángela llegó a la casa, la vida era más alegre. Ángela se la pasaba cantando y riendo. Preparaba ricos pasteles y galletas con jugos de fruta para los niños que venían a jugar con la caimana. From the moment Ángela arrived, life was joyful. Ángela sang and laughed. She served delicious cakes and cookies and fresh juice to all the children who came to play with the alligator. Los años pasaron y Negro alcanzó a medir 3 metros.
3 metros de una vida tranquila y feliz. Years passed. Night grew until she was 10 feet long. 10 feet of a quiet and happy life. Una tarde calurosa de verano, Paolo se enfermó. Ángela ya no cantaba, la casa se llenó de tristeza, Negro no se separaba de Paolo. Cuando llegó el momento de la despedida, Negro apoyó su cabeza sobre el regazo de Paolo. Él la acarició de manera distinta, una caricia de adiós. Casi en un susurro le dijo: Negro, me toca marcharme. Pero no temas, todo estará bien. Acompaña a Ángela, que te quiere y siempre cuidará de ti. One hot summer afternoon, Paolo got sick. Ángela stopped singing. The house was full of sadness. Night would not leave Paolo's side. When it was time to say goodbye, the alligator laid her head on Paolo's lap. His touch was reassuring. Night, I have to go, but don't be afraid, he whispered. Everything will be all right. Be a friend to Ángela. She loves you and will always take care of you. Una gran desolación se apoderó de la casa. Ni siquiera se sentía la algarabía de los loros y periquitos. En el silencio, la caimana atravesó lentamente el patio y entró en una pequeña habitación donde guardaban los cachivaches. Allí se quedó, sin salir ni comer, durante varios meses. Ángela, en medio de su tristeza, se preocupaba por Negro. No encontraba la manera de hacerla salir sin darle de comer. Y así pasaron los días. A great desolation settled upon the house. Even the parrots and parakeets fell quiet. The caiman slowly crossed the silent backyard. She went into a small storage room full of old things, and there she stayed, not leaving, not eating. In her grief, Ángela worried about Night, but could not find a way to make her come out or eat anything. Days, then weeks, went by. Una mañana, en que Ángela estaba ordenando papeles, encontró una tarjeta que Paolo le había escrito hace unos años, en la que le decía: Querida Ángela, tu hermosa voz alegra mi corazón. Cuando cantas, te siento muy cerca de mí. Y así, pensando en él, Ángela comenzó a cantar y se puso a preparar un pastel. Negro asomó la cabeza, lentamente, caminó hacia el patio, y allí se quedó, con su gran boca abierta, recibiendo la luz y el calor del sol. One morning, Ángela was sorting papers and found a card Paolo had written many years earlier. It said, Dear Ángela, your beautiful voice fills my heart with joy. Whenever you sing, I feel you close. Thinking of him, Ángela began to sing. Night's head appeared. Step by step, she emerged and stood in the backyard, listening, her great jaws open, gathering light and warmth from the sun. Desde entonces, volvieron los niños a jugar con la caimana y Ángela nunca más dejó de cantar. From that day on, the children returned to play with the caiman. And Ángela never stopped singing. Okay. Thank you for listening. Espero que les haya gustado. Es una historia real.